5 pembalap dengan gaji tertinggi di MotoGP 2021. Di posisi kelima ada Pol Espargaro dengan 3,5 juta US dollar per musim. Posisi keempat ada Joan Mir dengan bayaran 6 juta US dollar. Kemudian di posisi ketiga ada Viñales dengan 8 juta US dollar. Lalu Rossi menyusul di posisi kedua dengan 10 juta US dollar. Dan di posisi pertama ada Marc Marquez dengan 12 juta US dollar atau setara dengan 174 miliar rupiah.